vaadake nüüd seda vaadet. Siin saab võrku mängida ja siin on nädalavahetusel on siin niimoodi, et siin on vabu kohti ei ole. Ütleme nii, siin on kaks grilliplatsi. Ja seal taga, näete seal taga, seal on üks veel. See on mets. Ja loodus on muutumas populaarseks. Sellest on saamas trend. Mul on selle üle ainult hea meel. Mida rohkem on inimesed looduses, seda sõbralikumad on teiste vastu, seda rohkem on nad mõistvamad, seda rohkem on nad ise endaga ühenduses. Siin on nii hea, et siit ei tahagi enam ära minna. Näe, pardid ei taha ka ära minna. Meil elu keeb. Pidin tegema selle video teise otsa. Panen nüüd pärastist kokku siis. Tuul on jumala kaifitav, see on nii mõnus tuul, mis praegu on. See on äge. Edasi kõndida. Tavaliselt seda ringi teen. Vahel tuleb mäe peale. Vahel lähen mäe alt, kuidas tuju on. Siin on äge puu, siia puu otsa. Aga mitu korda lapse üles kelguga sõidetud. Täna on nii tühim, et üks koera kärutaja on seal ikka. Üks tädi tuli mulle vastu. Peatud, katsud puud nii hea. Siis lähed edasi. Äge känd on. See känd on siin juba olnud väga pikka aega. Markus, kui sa seda videot vaatad, siis mul on küsimus sulle, et millal sa muga metsa jalutama tuled. Pidime muusikast rääkima ja arvutimängust ja sellest mõttest. Anna endast märku sõpsu. Ma üks päev rääksin su papsiga juttu pikalt. Ta ka kurtis, et sa nii arvagaid külas neil. Aga äge paps on sul.
see on kuidagi selline maagiline rada. Iga päev peaaegu käin seda, mõni päev jääb loomulikult vahele. Aga ma ei taha teis, vahel ma valin teise raja, see on kuidagi maagiline. Ma tunnen ennast alati nii väga hästi, kui ma just sellelt rajalt lähen. Siin on minule sobiv rada. Ja see tagamine karjäär on selline võlu koht. See on eluaeg mulle meeldinud. Juba siis, kui ma laps olin. See on nii äge koht. See video on ka vaadates selline rahustav ja mõnus. Loodushääled ja tuul. Seal taga on uued majad valmimas ja kas suvest tulevad inimesed sisse. Mõnusad erinevad loodus naginad, nagu keegi astuks uksest. Te olete täna minuga peaaegu terve metsas olemise ringi kaasa teinud. Aga ma olen veel kuulatudes mõned part vette lendavad. Neil elu keeb, nad saavad lennata. Siin on need puud, mida karu käis kevade poole talvel kui rimivas kraapimas ja nühkimas ja seal metsas on veel siin on ka üks
oleme jõudnud esimesse karjääri. Tavaliselt on see tee autosid täis nädalavahetusel parkla seal. Joh, Heidi. Näete, sinna tulevad majad siis. Eraldi kohe teed ja rajoonid ja väike edukab välja. Nii võib isegi juba vaadata, et äkki saab tõuksiga sõitma. See oleks küll äge. Linnukene siin. See puu on nii lahe ja tuttav läbi lapsepõlve. Oleme jõudnud esimesse karjääri. Võite, kas see ka kunagi puhtaks tehakse, sest see oleks ka äge koht, näete, ja seal tuleb see uus tee ja majad. Aga nii see on. Näed, hakkan jõudma jälle tänavate vahel. Siin ei ole väga midagi vaadata. Aga metsa vahel on äge. Nautige elu. Olge sõbralikus. Öelge üksteisele ilusid asju. Välistage. Tundke elust rõõmu. Olge ägedad. Tšauka, tšauka.